guys, ini aku akan bikin tutorial how to make simple slime or original slime. Ini contohnya aku bikin warna biru, aku bikin dengan warna biru, tapi ini udah nggak stretchy lagi, nggak soft itu ya. Kalau kalian mau tahu cara buatnya, just keep watching ya. Alat dan bahan yang kalian butuhkan adalah lem. Aku pakai lem Bovinal, boleh pakai clear dulu ya yang lainnya ya. Slime activator, ini sih belum slime activator ya, ini baru air. Dan ini gomnya, aku mau tambahin air dan gomnya sekarang. Ini air, dan ini maaf ya, dan ini gom ya. Oke, aku sekarang mau masukin. Sudah habis ini gomnya. Gomnya sudah habis ya. Ini gak diacak-acak kacangnya. Oke, tutorial how to make slime activator aku kasih di sini juga. Tuh, ada juga. Maaf, ini ada bedak lagi, biar soft. Aku pakai yang aslian baby. Lalu ada warnanya bisa apa aja ya. Oke, setelah itu alat-alatnya kalian butuhkan maaf ya tadi itu ada pengaduk. Oke, let's get started. Pertama, hasil ini itu kalian tuang lemnya. Ini wadah ini aku sedikit aja ya, setengah dari lemnya itu. Setelah itu opsi, setelah kalian kasih clear dulunya, kalian kasih warnanya. Mejanya dialui. Oke, maaf ya, ada banyak lupa, itu biore. Ini yang paling ketiga. Itu nih, kasih biorenya sedikit. Jangan dedek dulu juga. Aku kasih baby, maaf. Kasih baby powder 3 tabur, 3 atau 4 tabur gitu. Lalu baru kalian aduk sampai warnanya merata ya, sampai merata dan sampai sedikit menggumpal. Ini harus seperti ini. Kalau kalian tambahkan slime activatornya sedikit demi sedikit. Sedikit dulu aja. Nah, ini sudah mulai menggumpal ya, dan sudah mulai membasahkan tempat. Oh iya, aku dapet ini dari Elin Clarissa.
Ini ya bisa dilihat. Oke, ini gitu ya. Kalau kalian lengket, kalian bisa tambahin baby oilnya. Nah, itu masih menurut aku masih agak lengket, jadi aku tambahin baby oilnya secukupnya saja. Itu mulai aduk-aduk sampai tidak lengket. Nah, pada soal dari begini tidak lengket kan? Oke, gitu jadinya. Ini sangatlah stretchy, soft, empuk. Thanks for watching ya, dan nonton. I hope you guys like and helped by this video. Don't forget to like, comment, and subscribe. Bye.